Insung Maicham, September tarik 24. A thupi: Khristian sungkuan leh politics. Changtel: Amos bung 5 chang 24. Ahin vaihawmna dik tui gual in luansak unla, diktatna chu luitui luang let gual in. Gam hi Pathian â ahi ziakin, gam vaihawmna politics hi i ngainêp mai uh hi thianglo ahi. I gam ah vaihawmna hi a diklo tâk luat ahileh, a sung ah chêng Khristiante hin i mawpuaknau zo lo hau i hiu tina ahi thei a. I Khristian hinkhua hin i kiang kîmvêl hi luasuak zo lo deu ahi thei hi. Politics leh i hinkhua hi kitonkhawm sek ahi ziakin, i ngaitua lo theilo uh ahi. Party politics ah i lût vek ding uh genna ahi pua. Gam puitute têlna ah vote khiakte hi i mawpuaknau ahi. Midik leh pha i têl uh leh nasatak ah gam vaihawmna ah va pang pha tina ahi. Thuneina mang ah midang chuandente hi Pathian doi gual ahi puai. Diklo tak ah vaihawmte chu Pathian in a mu peilo ma ma ahi. Politics a lût guat ziak ah diklo tak ah hausaknate hi thil jachat um tak ahi ti i hiat uh a ngai hi. I thunei zaw leh a lian zawte'n le diklo tak ah a bawl tho ui ti ah en le thil diklo ah i bawl ua i kithiamchan uh hi chun, Jesu gingtu i hinau hi umzia umlo tina ahi. Khristian sungkuan leh kochuam hin gam leh nam politics siamphatna a buaipi pat chun kisiamphat theilo mai thei. I insung a pat pan hitiu in, dikna ngaina hitiu in, i lawkna ding uh himaleh thil diklo chu nol ngam hitiu. Khawvel ah miliante sâng in i Pathian uh ngaipoimaw zaw hitiu in, i ginchâk phâk khêl a lam ah i Pathian un na sêm ma ma in a, thilpha leh dik chu mi bawl ding ah ngansia lo in, tu ah kipat hin i sungkuan un thilpha leh dik bawl dingin pan la hitiu.